Şu an amcamların evine gidiyoruz abi. Amcamlar göçük altında ve 2 gündür hiçbir haber alamıyoruz. Eren! Amca! Eren abi gelin. Gelin. İsmine bakın gelin abi. Eren'imin gelin abi. Dün abi arkadaşına, İstanbul'daki arkadaşına göçük altındayım diye mesaj atmış. Gelin abi. Gelin. Eren! Sesimi duyan var mı? Yok yani 2 gündür herkes elektrik yok, su yok, aç, çocukların bezi yok, maması yok. Soğukta bir şekilde mücadele etmeye çalışıyoruz. En sonunda konteyner bir ev bulduk. 5-6 aile o evin bir odalı evin içerisindeyiz. Kendi imkanlarımızla kardan su yapıyoruz. Su bile yok. İçeride yatıyor. Tamam mı abi? İlk gün sesini duyduk abi. Çağırdık herkesi. Ses yok deyip geri gittiler. Bugün de ses aldık abi. Bağırma sesine kadar duyduk. Geldiler bizim önümüzü açın geleceğiz dediler, kimse gelmedi. Her yeri arıyoruz, telefonumuzu açmıyorlar. Bizi kaderimize bıraktılar. Ne su, ne elektrik, ne yemek, hiçbir şeyimiz yok. Yağış var, hava buz gibi. Ben buradayım, benim canımdır bunlar. Benim torunumdur, benim kızımdır. Siz neredeydiniz? Oy. İnsanlar yalvarıyor abi. Dedesi, içerideki gencin dedesi. Çocuk dün gece aradı abi bizi. Ben cami tarafındayım, beni çıkarın dedi. Bugün ağlama sesi geldi abi. 18 yaşında Merdan Taş. Merdan, beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan ses ver. Abi bir daha arayın. Bir daha abi. Hadi Merdan. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar...